Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳанеиқәшәоз ишәҳәоз ажәалагала, уи аамҭазы ишәымаз аԥышәа, абри ахәыҷ баҳчақәа ирыдҳәаланы иҟашәҵаз ажәа експеримент ҳәоума, ус ҳҳәап, ҳара ҳазхәыцит, са излазбо ала, иацҵатәуп ҳәоуп ишеилыскаауа. Ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа, ҳаҭыр зқәу аилатәара алахәылацәа зегьы. Иахьа иҭабуп ҳәа шәасҳәаргьы сҭахуп, раԥхьаӡа иргыланы абри апрограмма аӡбахә ала ааԥхьара ахьҳашәҭазгьы, азҿлымҳарагьы ахьаашәырԥшуа, ахаҵгыларагьы ахьашәҭогьы. Абри апрограмма ала салацәажәозар, раԥхьаӡа иргыланы исҳәар сҭахуп, уажәы иааигәаанӡагьы ахәыҷбаҳчақәа рхы иадырхәон Асовет тәыла аныҟаз апрограмма, 80-тәи ашықәсқәа рзы иаԥырҵаз апрограммоуп. Иашоуп, уи аус ауан ианаамҭаз, аха аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, ҳаргьы аамҭа аҭахрақәа ҳаҽрықәҳаршәароуп, убри азыҳәан аҵара министрра ҳҿаԥхьа иҳаргәылеит ахықәкы хада апрограмма ҿыц ахәыҷбаҳчақәа рзы аиқәыршәара. Аҵара министр анапхгарала еиҿаҳкааит аусура гәыԥ, аҵара министрра аусзуҩцәеи апедагогикатә институти аспециалистцәеи рыла ишьақәгылаз. Ҩышықәса аус ауан ари, аус ауеит иахьа уажәраанӡагьы аусуратә гәыԥ. Февраль инаркны ҳара абри апрограмма апробациа ҳасабла иалаҳарҵәеит Гәдоуҭеи Гәылрыԥшьтәи араионқәа рҟны. Маи мзазы, абри нас хымз нҵәа ашьҭахь, агәаҭара ҳцеит Гәдоуҭа ахәыҷбаҳчахь. Аиашазы, нас ҳаргьы даараӡа, нас, агәыҩбарақәагьы ҳаман, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳнеиуан, избан акәзар, нас ари ус ҿыцуп азыҳәан, программа ҿыцуп, аус банӡауо ҳәа даараӡа ҳгәы иҵхуан. Аиашазы, иаҳбаз даараӡа ҳгәы шьҭнахит, иаабеит иара апрограмма ахаҭа аус шауз аамҭа кьаҿла, убри назышьҭыр сҭахуп. Дара ааӡаҩцәагьы, иара аколлектив уа ахәыҷбаҳча дууп, имаҷӡам, ааӡаҩцәагьы ишрыдыркылаз убригьы ҳзеиҭарҳәон. Раԥхьаӡа хәыҷык иацәшәеит, лафнгьы ирҳәеит, аҵара министр еиҭах иҳадыргыло закәи ҳәа, абри хьымӡӷык ҳамгандаз, убри нас ишахәҭоу иҟаҳҵандаз ҳәа, даргьы ҭакԥхықәрала аиашазы иазнеит. Аха иахьазы ус дара рхала ирҳәоз убриоуп, ҳара шьҭа, шәа ишәҭаху-ишәҭахыму, аха ажәытә программахь ҳара ҳазыхынҳәӡом. Убас еиԥш иҟоу агәаанагара иахьа ирымоуп. Уи акы. Насгьы, нас ус, шәа ишәдыруеит, идыруа усуп, абри ахәыҷбаҳчеи ашкол, алагарҭатә школ, ари ахәыҷы иҿиаразы, ишьақәгыларазы еиҳа абри ихырҳагоу аамҭоуп. Убри азыҳәан ҳаргьы абри ҳаҵара министрра даараӡа игәцараҳкуеит абарҭ аҵара система ахәҭақәа, избан акәзар, ари уасхыруп, уасхыр ныӷәӷәахалакгьы, егьырахьгьы аихаҳарагьы еиҳа имариахоит. Шьаҭас иамоу ари апрограмма нас ҳалацәажәозар, ус, ара шьаҭас иамоу ахәыҷы ихаҭара, ашьақәыргылара, иацхраауа азнеишьақәа, убарҭ шьаҭас иамоуп. Ахәыҷы еиҳа ихы дақәиҭуп, еиҳа абри ааӡаҩ лакәӡам ара ихадоу, ара гәыцәны иҟоу ари апрограммаҿы ахәыҷы иара иҷыдарақәа азгәаҭоуп, илшарақәа гәаҭоуп, убри азыҳәан, ҳәара аҭахума, дара ахәыҷқәагьы даараӡа ибзианы ирыдыркылеит. Аҭаацәагьы иаразнак игәарҭеит абарҭ аԥсахрақәагьы шалагылахаз ахәыҷбаҳчақәа рҟны. Апрограмма наукала иҭҵаауп иара, ашьаҭа амоуп аҭҵааратә наука. Избанзар, абри ахәыҷбаҳчаҿ иалаҳгало иахьа Анаукала иҭҵаазар, иҭҵаауп, ус анакәха, 150. Ари изакәанхароуп, ус ами? 150 усумҭа ыҟоуп адунеи зегьы аҿгьы, абри аԥышәа апробациа ҟарҵахьеит, иахысхьеит, абри ашьаҭала аусура цоит. Налымҵы, уи зхарахо ҳара ҳауп, избанзар, иара практикала, наукала аҳәынҭқаррақәа рҿы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ҳа ҳаиԥш абызшәа аҭагылазаашьа ахьыҟаз аус ауеит, ақәҿиарақәа амоуп. Анаҩсан, ҳара, иашоуп, ахәыҷы иҿиара, нас ихаҭара ашьақәыргылара, аха ҳара хьаас иҳамоу, ҳгәы иҵхо, ԥсыуала ахәыҷы ишьақәыргыла, аԥсуа жәала, аԥсуа культурала, иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу ала, аиеи, ахәыҷбаҳчаҿы ахәыҷы ихаҭара ҽа тәым бызшәак алагьы ишьақәыргылар ауеит, аха ҳара аҭагылазаашьа шыҟоу ала, убри азыҳәан ауп абри апрограмма ҳазхьаԥшыз. Анаҩсан исҳәарц исҭаху, абри ҳара гәаҟрас иҟоу уи уаанӡа иҟаз апрограммагьы, нас уи аамҭагьы атәы ҳҳәоит, аха ҳара ҳапрограммақәа шышьақәыргылоу, иара ашкол аҿоума, ахәыҷбаҳчаҿоума, ахәыҷы изымдыруа абызшәа, издырӡом аԥсуа, даԥсыуоуп ҳәа акәым хылҵышьҭрала, ара зегьы еибеинеиԥшны иахьа убыс иҟалеит, иаԥсуагьы иаԥсуамгьы аԥсшәа рыздырӡом, имаҷӡаны ирдыруеит аԥсуеи аԥсацәагьы. Изымдыруа абызшәала ирҵара ҳалагоит ахәыҷбаҳчаҿгьы, изымдыруа аԥсуа бызшәа издырӡом, аматериал ацәажәара даламыргаӡакәан арҵара ҳалагоит. Абра абри апрограмма хкыс иамоу, ҵасгьы инанагӡо, ирцәажәара, запуск речи рымҳәо, ахәыҷы ирцәажәара далаҳаргоит ацәажәара, иажәа ҳәа арҭбаараха, убри убыс иҟаҵоуп, убыс ишьақәыргылоуп, зегьы иган рацәала, абри аԥсуа бызшәа ааҩтәамкәа, иган рацәала ахәыҷы дҳааӡо ихаҭара шьақәҳаргыло. Абри ауп зегьы реиҳа ихадароу абри, иаԥсуа хаҭара, аԥсуа бызшәа ашьаҭала, ани изымдыруа уи, нас аԥсуа бызшәа уажәы егьырҭ ахәыҷбаҳчақәа рҿы аус зуа, иара методистцәа аажәгаргьы шәарҳәоит, избан ахәыҷы ихаҭара шьақәҳмыргылаӡои апрограмма ҳәа, аха уаҵәҟьа ишизымдыруа абызшәа, ҿырҳәала, абарҭ зегьы-зегьы ахәыҷқәа зегьы асадик аҿы иныҟәоит, аус руеит, ирдыруеит, ҿырҳәала хышықәса, ԥшьышықәса зхыҵуа ахәыҷы, Виачеслав Андреи-иԥа ижәдыруеит, аҳәо дургылар абри, жәытәан убыс иҟарҵон ахәыҷбаҳчақәа рҿы, ашықәс ҿыц инаԥылоз ахәыҷы аҟәардә дықәыргылан, ажәеинраалақәа идырҳәон, иаанаго изымдыруа. Убыс аҳәоу закәу, ашьҭыбжьқәа иҟоу, абарҭ зегьы-зегьы ҿырҳәала иҳәоит, ахәыҷы игәы ныԥҵәалак, иԥырҵырц азыҳәан еиҳабацәа, аха иаанаго ахаҭаҵәҟьа, агәыҵәҟьа ахаҭаҵәҟьа издырӡом, абра ҳара ҳшалаго ала, ишеибыҭоу ала, абри еиҳараӡакгьы изыбзиоу иара амчыбжь иҭагӡаны, амз иҭагӡаны, шаҟа ажәа иҵараны дыҟоу, шаҟа лексика иҵараны дыҟоу, абри зегьы-зегьы ҟаҵоуп апрограммаҿы, анаҩсан убарҭ ажәақәа, абарҭ атематикақәа зегьы рыла, ашәаҳәараҿоума, аматематикаҿоума, абаҩрҵәыраҿоума, ацәажәараҿоума, ихы иаирхәартә еиԥш убыс еибыҭоуп апрограмма. Уи аҿыц ҳаналаго, Аслан Гьаргь-иԥа, аҽакгьы ҳазыԥшызар сҭахуп. Проблемақәагьы ҳмоур ауӡом, иҿыц ԥышәоуп ҳара ҳзыҳәан, аха иахаҭаҵәҟьа абри аплатформа, иара апрограмма, апроблемақәа ҳауа, ҳазиааиуа апрограмма. Апроблемақәа ҳмоуроуп. Ибзиоуп ҳәа иззаҳԥхьаӡаз, нас, аԥышәаҿгьы иаҳнарбаз, ахәыҷы адырра иара изымдырӡакәа адырра иаҳҭо, дырхәмаруа. Убри абас ааӡаҩцәа убас аҭагылазаашьа роуеит, ахәыҷы дырхәмаруа, иара изымдырӡакәа, хықәкыла акәымкәа, вот, непроизвольно ҳамҳәо, имырдырӡакәа, нас абызшәагьы иҵоит, иаргьы адыррақәа иоуеит ҳәа иазаҳԥхьаӡоит. Убри аԥышәаҿгьы иаҳнарбеит, ахәыҷқәагьы ирыдыркылеит, уи гәахәара ҳанаҭеит. Нас убри азын алҵшәагьы ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари апрограмма иахьа ҳазлацәажәо, еиқәыршәоу апрограмма иахьатәи аамҭаз иҳамоу ахәыҷы ишьашәалоуп, иара иҭахрақәа ирықәшәо иауп. Убри аҟнытә иара алҵшәа иаҳбаз апробациаҿы иаҳнарбеит ҳгәаанагара шиашаз, ишақәшәо, ишаҭаху аҿы аԥсахрақәа, аусура азнеишьа ԥсахуп. Ахәыҷы хаҭала изнеиуеит, ахәыҷы идыррақәа иара ихала арҳара илшо ааӡаҩ дицхраауа иҟаҵоуп. Азнеишьа ҿыцқәа алагалоуп, ганрацәала ааӡаҩ длырҿиоит иара ихатәы бызшәала. Шәа ижәдыруеит, иахьатәи аамҭазы иара ахәыҷбаҳчақәа 39 шҳамоугьы, абарҭ аԥсуа гәыԥқәа ҩынтә еиҳауп аурыс гәыԥқәа раасҭа. Аха алҵшәа даараӡа ихьысҳауп. Избан акәзар, уахь инеиуа ахәыҷқәа аӡәик-ҩыџьак рыда, даараӡа ҳгәы ҳахьны иаҳҳәоит, аха аԥсшәа рыздырӡом. Убри азыҳәан убарҭ ахәыҷқәа дара абри ажәытә методикала, ажәытә знеишьала иаавахоит ахәыҷқәа. Баша итәоуп, абри пассивла рхы мҩаԥыргоит. Ари аметодика ҿыц, апрограмма ҿыц, уа абри ахәыҷы иара ихала ихы ӡыригоит, иара ихала ибаҩхатәра ааирԥшуеит, избан акәзар, Ааӡаҩ изаԥылҵоит уҩыза аҭагылазаашьа, убри хадоуп абри апрограмма аҟны. Абри Конфуци иажәақәак ыҟоуп, урысшәала исҳәозаргьы саҭашәымҵан, аха ус иҳәоит: «Скажи, я забуду, покажи, я запомню, позволь мне сделать самому, я пойму». Ахәыҷы абри практикатә ҟазшьа амоуп абри апрограмма. Избан акәзар, иара ихала иҭиҵаауеит, иара ихала иҟаиҵоит. Насгьы агха азин шимоу аҟаҵара, убри ахәыҷбаҳча инаркны, убри даҽа знеишьак имоуп. Избан акәзар, ҳара ахәыҷы лахь агха кны иҟаиҵо ашкол аҿума, нас ашкол аҿоуп еиҳарак, иаразнак ма хәшьара лахь иаҳҭоит, ҩба изықәҳаргылоит, хԥа изықәҳаргылоит, ма 10-ла, нас иаҳҳәоит, ииашамкәаны ишыҟаиҵаз азыҳәан, аха ари усурак ишахәҭаку убасоуп иара ишидикыло, иара дшазнеиуа абри апрограммаҿы. Ари апрограмма уажәы Ирагьы, Ирина Константиновна ишылҳәазгьы, жәларбжьаратәи апрограммақәа иҟоу, иреиҵоу, убарҭ апрограммақәа ҳрыхәаԥшны, адаптациа зуны апрограмма еиқәҳаршәеит. Ҳәарада, нас, раԥхьаӡа иргыланы ара зҵаарас иҟоу ааӡаҩцәеи аметодистцәеи азыҟаҵатәуп. Убри ихадоу зҵаароуп. Убри азыҟаҵамҵаӡакәа иара апрограммагьы зынаӡахаӡом. Ҩба ари апрограмма, иарбанзаалакгьы программа ажәытәаку, аҿатәаку, аха алабҿаба хархәагақәа рацәаны иацҵароуп. Ажәытә программагьы рыцҳарас иҟалаз убриоуп, еиуеиԥшым алабҿаба хархәагақәа ҳамаӡамызт. Дара ааӡаҩцәагьы хәыҷбаҳчақәа рҟны шәрацәажәаргьы, дара рхала иҟарҵон, дара рхала акы еиқәдыршәон, еиҿыркаауан. Уи аҩыза азнеишьа ҟалашьа амаӡам, ари аҳәынҭқарра ахахьы иагароуп, избан акәзар, ари иԥмырҟьаӡакәа иҟаҵатәу аусуп, аус хкы ҳаррацәароуп, еиуеиԥшым сахьала иҩычоу аматериалқәа, аиллиустрациақәа, еиуеиԥшым апрограммақәа. Иашоуп, ари харџь дууп, аха иахьа шәара абри шәахьшлымҳау, зныкгьы абра аилатәараҿгьы исҳәахьеит, убри даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, избан акәзар, агәра ганы ҳамоуп шәара шәшадгылоу абри апрограмма анагӡараҟны. Ахәыҷы иахьа иоуз аҭагылазаашьа, абызшәа аганахь аҭагылазаашьа аԥхьа иргыланы, убри дақәшәаны аус луроуп. Ари акы дазхьаԥшуа еснагь акәымкәан, лара лхаҭа еиҿылкаалароуп, еснагь убыс дазыҟаҵазароуп, ари ҷыдоу азыҟаҵара аҭахуп иара. Анаҩсан аԥсуа ахәыҷқәа ҳҳәоит, аԥсуа хәыҷбаҳча ҳҳәоит, аха ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны амилаҭ егьырҭ аурыс ҳҳәап ахәыҷбаҳчақәа рҿы аԥсуа бызшәа зынӡаск лексикақәак аламзар, ари Аԥсны атәылауаа ҳауп, Аԥсны иахьӡу аԥсуа хәыҷы абызшәа ирҵаны егьырҭ амилаҭқәа ҳәа иҟаӡам, ус ҟалаӡом. Убри иахьа уажәраанӡагьы ҳԥырхагоуп абри бызшәала ҳашколқәа, ҳсадикқәа, ҳхәыҷбаҳчақәа абас еивганы иахьыҟоу. Абри апрограмма, абри азнеишьа зыбзиоу, ари аԥсуа абызшәа ззымдыруа, с чистого листа рымҳәо, дарбан хәыҷызаалакгьы милаҭ еилых ҟамҵакәан абызшәа аҿы ацәажәара даланаргоит. Убри азыҳәаноуп абри зегь рҿы иалагалатәуп иара. Ари аԥсуа хәыҷбаҳча ҳәа иаҳаԥхьаӡо акәымкәан, ахәыҷбаҳчақәа зегь рҿы иалагалатәуп, убри дәықәҵатәуп апроцесс. Гәдоуҭатәи ахәыҷбаҳчаҿы апробациа ахьыҟарҵоз иаҳнарбаз ахәыҷқәа иахьа уажәраанӡа азыҟаҵарақәа рҿы иантәаз, итәан ус, рлакыҵала иаҳбон иштәаз, аха рыҩныҵаҟала ахалархәра рҭахымкәа, аиҳабацәа ирыдаҳҵан итәан. Ари апрограммаҿы ахәыҷы илакыҵала иубоит иҟаиҵо, дара зегьы игәы иахәаны ишыҟаиҵо. Зны дыхәмарт, знык иаҳҳәан, џьара дҳархәмарт, џьара дҳарныҟәеит, џьара асахьа иҳарҭыхит, џьара ишәит, амни иахьа ажәа иаҳҭаз еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ихарҭәаауа, џьара изгәнымкыларгьы даҽа џьара игәникыло убас иҟаҵаны иҟоуп. Темак мчыбжьык дахысуеит ахәыҷы. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла абри атема еиуеиԥшымкәа, алабҿабатә хархәагақәа иахьа иику уаҵәы имырбаӡакәа, уаҵәы даҽак ирбаны, зегь сахьаркны ахәыҷы ианибалакгьы, дышгәырӷьо уамашәа ишибо, изеилымкааӡакәа абарҭ ажәа, идаҳгалаз ажәақәа зегьы агәынкылара изымариахоит. Ааӡаҩ убас ишьақәлыргылароуп лусура, ахәыҷы иидыруа аҟнытәи, нас ашьшьыҳәа изымдыруа ашҟа ииагара. Иара изымҵазаргьы, абри мчыбжьык иҭагӡаны, иаҳҳәап, ахәыҷқәа ирызгәнымкылазар, убри аҳәаҭага, убри уа дахыԥаны дцаны, егьи атема ашҟа дцароуп ҳәа, абри аҿыц апрограммаҿы убас азҵаара ықәҳаргылаӡом. Иара ахәыҷы иеилыркааны ианиҵалкыл аамышьҭахь, нас хәыҷык ируадаҩны ааӡаҩ лыхәыҷқәа рдыррақәа дрыхәаԥшроуп. Рдырра дамыхәаԥшкәа, амни сахьӡароуп, амни апрограмма иарбоуп, убри сахьӡароуп, сыҩны сцароуп ҳәа убри зынӡа иаҳҭахӡам. Убри ажәытә программаҿы убас ҳаҟан. Ҳара ҳазхьаԥшуеит ахәыҷы. Игәникалама ахәыҷы, зегьы игәныркылама, изгәнымкылазар иҵегь дырхәмарны иара убра дазааҳгароуп. Аҩра аҭахӡам, иара имаҷзаат, имаҷу ибзианы игәникыларатәы иҟаҳҵароуп. Нас ашьшьыҳәа шьаҿа-шьаҿала ауадаҩра ашҟа дилгозароуп ахәыҷы дихәаԥшны. Иқәылмыргылароуп, ус дҵаны иҟалымҵароуп, дыргәаҟны ажәак исырҵанда ҳәа. Мап, иара иааҟалҵалакгьы арҵаҩы егьа, абри анахьӡуи, алеишәа лымазароуп арҵаҩы, дааҟәымҵӡакәан, дмаашьакәан, илҳәо еиҭалҳәо, ԥсышәала дцәажәозароуп, ахәыҷы далылгалароуп, зныкгьы уара аусшәахь дмиасыроуп, знык даниасы, уи акәым, лара дцәажәо акәым, ҭелла аӡәы даниацәажәа урысшәала, ахәыҷы иԥсихологиа убас иҟоуп, нас ари сара издыруа аурыс бызшәагьы лдыруеит ҳәа ихьанҭахоит иаҳа аԥсшәахь ииагара. Убри азыҳәаноуп, убри аҭыԥ аҿы ахәыҷқәа убыс рарҳәоит, абри аҭыԥ аҿы иҟоу ҳара иаҳдыруа аԥсуа бызшәоуп, ԥсышәала ҳцәажәоит, уи зегьы-зегь концепциоуп, иара убас ишьақәгылоуп. Ахәыҷы изыҳәан ихадароу, изгәамҭаӡакәан ишышәҳәаз еиԥш. Есыҽнытәи аус убас иҟаҵоуп, иара ахәыҷы изымдырӡакәа иара иҵо далагоит. Изымдырӡакәа аԥхьаӡашьа далгоит. Иахьа аӡӷабцәа хәҩык ыҟан, уаҵәы быжьҩык ҟалоит. Иара рԥхьаӡо, нас иара абри ахыԥхьаӡара наганы џьа икнарҳауеит, уи аӡәы ахәыҷы еилырҟаҵоит. Иара изымдырӡакәа убри иара ахыԥхьаӡарагьы изеиԥшроу еиликаауеит. Ихьаӡоума, имырдырӡакәа, метод целого слова ҳәа иҟоуп иара. Иара анбан акәӡам идырбо ажәа. Мама, папа, иара ихьӡ, Асҭан ихьӡуп, ааи, абри ихьӡала иалагоит, иара ихьӡ иара изааигәами, ихьӡ аҩышьа еилырбоит, џьара ианырҵоит. Убри нас ахәыҷқәа абра агәыԥ аҿы иҟоу зегьы, амала уи акьыԥхь нбаноуп, егьыс аҩырала иҟарҵар ҟалаӡом, избанзар уи ахәыҷбаҳчаҿы акьыԥхь ибароуп анбан зеиԥшроу, анбангьы акәӡам. Ажәа иаҳарбоит. Ажәа иара ибо, ибо, уажә иаҳҳәап, ааԥын ҭагалан иахцәажәама, аҵла иахцәажәама, иара аҵла ҭыхуп, аҵла ҳәа ианҵаны убра ила иабаратәы наганы икнарҳауеит. Убри иара есыҽны ибоит, убри атемаҿы дазхьаларԥшуеит ааӡаҩ, убри изгәнымкылакәа иҟалаӡом. Иахьа ихы иҭамлазар, уаҵәы, ма уаҵәы ашьҭахь рутина ҳәа есыҽнытәи аус, есыҽны имҩаԥырго аус аиқәшара ҟалоит. Нас убри ахәыҷы изгәнымкыла иҟалаӡом, иара игәы бзианы ахәыҷы, нас згәы бзиоу ахәыҷы акәзар, игәникылоит, изгәнымкылакәа иҟалаӡом. Асовет аамҭазгьы ицәгьамкәа аҵара аҩаӡара иара ахәыҷбаҳчақәа рҿгьы ишьақәыргылан. Абыржәы иаашәҳәо зегь убасҵәҟьа убысҟангьы абри апрограмма иахцәажәон. Сара издыруеит, иҿыцу ҳәа акгьы шәымҳәеит, избанзар адунеи аҿы еицырдыруа акоуп. Ҳара ҳзыҳәан иҿыцу. Аха ҳа ҳхәыҷқәагьы ахәыҷбаҳчахь иныҟәон. Хымԥада ишахәҭаз, иахьынӡауаз аус рыдырулон абас шәара ишәҳәоз. Аха шәара даҽа хықәкык шәымоуп, абызшәа ԥсышәала ацәажәара иалашәыргароуп. Азҵаара сымоуп сара. Абыржәы абри апрограмма конкретла иаҳбар иаҳа еиӷьын. Уи зегьы ахцәажәарақәа роуп, описание, иаҳзеиҭашәҳәоит шәара, аха конкретно ианҵаны иаҳбазҭгьы. Маҷхом, иҳамоуп, абра иаҳбеит. Ҳара ижәбама, аҩызцәа, ҳара иҳамазар акәын ҳәа сгәы иаанагоит сара. Уи акы, аиеи, аиеи, аҩбатәи, материалла шәеиқәшәома? Материалқәа аҵома, алабҿабатә хархәагақәа аҵома? Насгьы ишәхы иашәырхәои? Иарбану абыржәы иалагалазар Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, иахьабалак иалаҳгалартә ҳаҟоума, иҭҳажьхьоума, ма аӡәыр дазыҟаҳҵахьоума? Дазыҟаҳҵозар, иабазыҟаҳҵо абарҭ рҩызцәа, аметодистцәа? Ацхыраагӡақәа ҭыжьтәума, иҭыжьтәуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ахәыҷқәа иаацәшәырбо зегь урҭ зегь ҟаҵаны, ирхианы усоуп ишалагалатәу. Абни ҩымз Гәдоуҭа асадик, Гәылрыԥшь асадик аҿы, ахәыҷбаҳчаҿы шәхы иашәырхәоз, иҟашәҵоз, абри зегь алҵшәа жәбартә еиԥш, насгьы иарбан лҵшәоу? Ажәақәа хаз-хазы ирдыруама ахәыҷқәа, мамзаргьы ицәажәартә иҟоума? Уи зҵаароуп. Уи ахәыҷбаҳчаҿ идшәырҵеит, аха аҩны ианааилак, ма аҩнынтә ианцо, убри иаҟәымҵуазароуп убри ирҵарц азыҳәан. Ибзиан ҿырҳәала ирҵар рылшоит зегьы, иаԥхьо иҩуагьы нас ашкол аҿы иҟалар рылшоит, аха ацәажәара иаламгаргьы ҟалоит. Убриоуп ахықәкы. Ара зҵаарақәа рацәахазшәа жәбоит, аха са сгәаанагара убасоуп ишыҟоу. Хкыс иамоу, ишеиҿкаау, ҳазҿу ахаҭа презентациа ҟаҳҵоит, программагьы ыҟоуп, ишәырҭоит, уи еиқәдыршәахьеит. Егьи, Гәында Сергеи-иԥҳа, шәгәы иалымсын, иахьатәи асадик аус шыруа акәӡам ари апрограмма. Уи убриоуп исҳәаз саргьы, аԥхьа санцәажәозгьы исҳәеит, дарбанзаалакгьы ауаҩы уаҩы ҳахьатәи ааӡаҩ уизҵаар, уи ихаҭара ашьақәыргыла ахәыҷы, арҵаҩы, ашколқәа рҿгьы усоуп, аха азнеишьақәа зынӡаск иҽакуп. Концепциала, методикала, методологиала зынӡаск аҽакуп, уи ус руӡом, ахәыҷбаҳчақәа рҿы ҿырҳәала ирдырҵоит, ара ацәажәароуп иаҳҳәо ҳара ацәажәара. Ара хықәкыс иҟоу, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, иҟаҳҵароуп, убра алеишәа ааҳарԥшыроуп аҿыцала. Зегь реиҳа ихадароуп ааӡаҩцәа, абри шысҳәаз еиԥш, алеишәа имазароуп ааӡаҩ. Анаҩсан аҩны ацәажәара. Аҩны ҳара аҭаацәа ҳрыдтәалаӡам, ԥсышәала ицәажәома, англыз бызшәала ицәажәома, урыс бызшәала. Аха абри апрограмма ҳара ҳзадгыло, еиҳараӡакгьы абри аҭҵаарақәа шызысҳәазгьы, 150 усумҭа ыҟоуп, ҭҵааратә усумҭа. Ишеилкаауала, ахәыҷы, ауаҩы 4-5 сааҭ, ԥсышәала сааҭк ашьжьымҭан 9 рзы днаргоит, 5-нӡа дыҟоуп ахәыҷы хыбраҿы, ахәыҷбаҳчаҿы. Бызшәак иаҳауазар, Виачеслав Андреи-иԥа, ахәыҷы, 3 шықәса зхыҵуа ахәыҷы чистый лист рҳәоит, лингвистическая карта чистая, 12 шықәса, особенно 6 шықәсанӡа хбызшәакгьы шьҭикыр аауеит, хбызшәакгьы иҵо. Ҭыԥк аҿы 5-6 сааҭ бызшәак иаҳауазар, аҩны, рҳәеит дара абри ашьаҭаркцәа апрограмма убыс рҳәеит, аҩны дара изларҭаху бызшәала егьацәажәаат ахәыҷы, рҳәеит, ахәыҷы изхоит, рҳәеит, 4-5 сааҭк, 5 сааҭк бызшәак иаҳауазар, аҩны имаҳаргьы иаҳҳәап, рҳәеит, избанзар, ари уажәы ҳара хықәкыс иҳамоу, мамоу, ирзалҵызар ауаа, бара, ҳара иҳахьи аԥсуа ҳхәыҷқәеи ҳара иаҳҳәоит ауаа рԥышәа атәы. Аиеи, ирылшеит ауаа, убриоуп изылшаз ауп, аԥсуа хәыҷы иаҳагьы иҵоит, сара иаҳдыруеит, аҿырԥштәқәа хбызшәак иахьырҵазгьы здыруеит аҭаацәа, ани аби рбызшәақәа, нас агәыла ԥҳәыс хбызшәак лҵеит ахәыҷы. Аҩны шәара аҽа бызшәак алагьы алакәқәагь шәырзаԥхь ҳәа рарҳәеит, рарҳәоит абри иахьышьақәдыргылаз. Уи иашоуп, нас, абри ҳара ҳҷыдарақәа аԥсуаа. Аха ҳара хьаас иҳамоу аԥсуаа ҳамацара ҳаума, егьырҭ амилаҭқәагьы дҳарҵарами, бара, ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳамҳәеи? Аԥсуаа рмилаҭ иҭаҳгароуп абри абызшәа. Ус акәзар, егьырҭ аҩнаҭақәа рҿы иаҳараӡакгьы ҳзадгыло, егьырҭ аҩнаҭақәа, аиеи, аха ҳазегь ҳаиццароуп, Зураб Џьота-иԥа, ҳазегь аԥсуаа ҳаваргыланы ҳамцар, егьырҭ амилаҭқәагьы, аԥсуаа ҳамацарагьы ҟалаӡом, аԥсшәа ҟалаӡом Аԥсны, зегьы амилаҭқәа, убри ҳараӡак сара абри иаҳа сзадгыло, егьырҭ иаҟақәаз апрограммақәа рҿы сзадгылаз, зегьы еиԥшны, еицырзеиԥшны ирыздырӡом же, зегьы дырҵатәуп. Аамҭа ҳамгап, убри аҟәып, зегьы сентиабр азы уаанӡа иаҭаху аиҳабыра аганахьала ацхыраара аӡәгьы игхаӡом. Агьи зегьынтәарак иаҭаху шәа ишәҳәароуп, нас шәа шәоуп уи апрограмма ныҟәызго, нас азҵаарақәа ақәдыргылеит, иабазыҟашәҵо, шаҟа иуаа аҭахыда, нас уажәы ҳара иахьышәҳәала 39 хәыҷбаҳча ҳамоуп Аԥсны, ус ами, агәыԥқәа шаҟои? 147-антәи аԥсуа гәыԥқәа шаҟои? 110. 110. Вот 110 гәыԥ рҟны ҳҳәап, иара 150 гәыԥ рҟны шаҟаҩ аҭахыда, аметодистцәоума, егьоума, са исыздырам, нас шәара шәпрофессионалцәа, уажәы шәзааҳгаз зегьы ҳахшыҩ алаҵаны амҩа иаша ҳақәлароуп. Аԥхьатәи ашьаҿа иҟауҵо иашазароуп. Убри азыҳәаны аҳәынҭқар аганахьала ацхыраара ҟарҵоит, ҳара иаҳҭаху анаука, аметодик, нас згәы былуа ауаа гәык-ԥсыкала алҵшәа ҟаларц зҭаху, абарҭ шәеизаны аамҭа ҳацәцеит, еиҳа-еиҳа аԥсышәала иацәажәо ахәыҷқәа маҷхо иаауеит. Ара, нас, шәа шәхахьы ишәымгеи, шәа ишәҳәароуп, иаҭаху акагь шәыгдырхаӡом. Ишьақәшәыргыл апрограмма, ишьақәшәыргыл иарбан шьаҿа иҟашәҵо аҟны шаҟа аԥара аҭаху, шаҟа кьыԥхьтә иҟаҵатәу, иҳарццакып, зегь ҳаицхыраап. Еихаҳшахьеит семинар ҳасабла, тренинг ҳасабла, мамзаргьы, нас Урыстәылантәи, иаҳҳәап, билингвальные детские сады ахьыҟоу, убарҭ рҟынтә иреиӷьу тренерцәагьы ааҳгоит, абарҭ ҳааӡаҩцәа зыҟарҵарц азыҳәан. Ҳәара аҭахума, нас уигьы август мза инаркны, сентиабр, октиабр, аха иара шықәсык иалагӡаны, иҭагӡаны, иара абарҭ атренингқәа мҩаԥаагоит. Абри апрограммагьы анеиқәдыршәоз, атемақәа рыла асахьаҭыхыҩцәа ирыдаҳҵеит, мамоу, ирыдаҳҵахьеит, аусура иаҿуп, уи маҷымкәангьы иҟарҵахьеит, ари ас баша ицаӡомызт. Шәа ижәдыруеит, уи ҳара, нас, хәыҷык хара абри ҳхәыцит, абри иара ахәыҷбаҳча ашьҭахьгьы азыҟаҵаратә классгьы, шәа ижәдыруеит, нас, абри аҟәыԥча еиҿаҳкаазгьы, убригьы абри апрограмма иашьашәалоу шьаҭас иҟаҵаны, абас, нас, абри маԥынгыла змам аҵарахәшақәа убас еиҿаҳкаар ҳҭахуп наҟ-наҟазгьы инацҵаны. Убри азыҳәан ҳара узыцәшәаратәы иҟоу рацәоуп, аха зегь дароуп, иара ахықәкы анубо, аҳасабтәқәа анудыруа, насгьы иудгыло уара уеиԥш ихәыцуа ауаа, сара сгәы иаанагоит, адунеигьы аадырҳәоит, аиашазы. Ас ҳацәшәо ҳалагар, ари ҳзыҟамҵеит, ари ҳзыҟаҵаӡом ҳәа хара ҳцома? Ахәыҷы дҿиаӡом, абызшәа азҵаара уи, иаҳҳәап, даҽа зҵаарак, аха ахәыҷы иара ихалагьы дыҿиароуп. Иа ахәыҷы имҿиаз, ахәыҷы актәи акласс ахь данцо, ашәҟәыԥхьара ахәыҷқәа бзиа ирбаӡом рҳәоит. Ҳара иҳарҿиама абарҭ бзиа ибаратәы ашьцыларақәа? Иҳамаӡам, избан акәзар, аметодика ҳхы иаҳархәаӡом убри бзиа ирбаратәы. Иахьа ахәыҷы абри анышә еиԥш даҩызоуп. Ишауҭаху еиԥш убас дурҵәиоит. Ари апрограммала иаҳа апрактика ҟазшьа амоуп. Шәа шәгәы иаанагоит, апартақәа ас иргыланы, ас иртәаны иҟоуп. Мамоу, ихы дақәиҭуп ахәыҷы. Ахәыҷы ԥыҭҩык згәы иаанагогьы ыҟазаргьы ҟалап. Аиеи, усгьы ҟалап, убри азыҳәан ус сгәы иаанагоит, избан акәзар, иахьа ус ахәыҷбаҳчарақәа рҟны ус иҟоуп. Иахьа ашкол аҟны аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи классқәа рҟны ирҵо апрограмма аелементқәа аҵара иаҿуп. Нас азҳәа закәу, аҟаҵарба закәу, ани иоума, ари иоума? Уара ахәыҷы дуырҿиароуп, абри дхәыцлароуп ахәыҷы, акгьы дацәымшәароуп, дырхәмаратәуп. Ихадоу усхкны иҟазароуп ахәыҷбаҳча ахәмарра, ахәмаррала иҟоумҵо ҳәа иҟои, абызшәагьы уҵоит, зегь ҟауҵоит, зегьы, ахәыҷы аԥсҭазаараҟны аинтерес рхоит. Ахәыҷбаҳчаҿы, ашкол аҿы ианыҟоу ахәыҷқәа шәразҵааи, ну, аӡәык-ҩыџьак ртәы сҳәаӡом, мчыла акәӡами ахәыҷбаҳчахь ишырго, ашколқәа рҿы ишырго, избан акәзар, ари иара иԥсабаратәым азыҳәаноуп, иара ахәыҷы дхәыҷуп, иара зны дыҩыр иҭахуп, иара дыԥар иҭахуп, иара абри ҩныҵҟатәи ибаҩхатәрагьы ааирԥшыргьы иҭахуп, аха иара, ҳара иахьатәи асистемала ԥҟарақәак уқәныҟәаны уцароуп. Избан акәзар, хәыҷык уаахысыр, иаразнак лахьурҭоит. Уи аҩыза ҟалашьа амаӡам, ихы дақәиҭтәроуп ахәыҷы, цәажәашьа иҳарҵароуп. Иахьа ахәыҷбаҳчақәа рҟноума, абарҭ азыҟаҵаратә классқәа рҟноума? Избан ахәыҷқәа актәи класс аҟны ирҵо, убра азыҟаҵаратә классқәа изалырхи? Ахәыҷы абри курсивная аҩыра ҳәа изышьҭоу, нас, иаадыруа актәи класс аҟны, убри убрахь днеиаанӡа, иара изы ахәыҷы абри акосмос ахь аԥырра дԥырызшәоуп, убри иаҩызоуп. Избан акәзар, уи даараӡа ихьанҭоуп, илшарақәа ирықәшәаӡом. Убри зегьы еилкаатәуп, убри акурсивтә ҩырахь днеиаанӡа, убри убрысҟак аус хәшәқәа нагӡатәуп. Да, убарҭ, насгьы ҳара иаҳа ҳазҿуи ахәыҷбаҳчақәа рҟны, иара ашкол аҿума? Анапы ҳнапыкоуп аус зуо. Ахәыҷы, иара, ишԥарҳәо, ахәыҷы ихшыҩ инацәкьарақәа рҿоуп иахьыҟоу. Напык алоума аус зуша, ҩнапык рыла аус ируроуп, анышә ԥшьакыроуп, ҩнапык ала, абри ирҳәоит, работа в пространстве двух рук. Убри ихшыҩ аус анаруеит, еиҳа аԥсуа хәыҷқәа ҳааӡароуп раԥхьаӡа иргыланы, иаҳҭаху ҳара еилаҳкаароуп, збаҩхатәра, аҟазара ду злоу, иахьӡи, акы иацәымшәо, згәаанагара зҳәо, убри аҩыза ахәыҷы ҳара дҳааӡароуп. Изахьӡи дыртәаны азҳәа закәу, азыҟҳәа закәу ирҵара ҳаҿуп. Иара иахьа агәыҩбара шԥаҳаураны, агәыҩбара зҳаураны ҳзыҟои, абри иҟаҵатәу, иҟаҵатәым? Традициатә знеишьақәа роуп ҳзышьцылахьоу, ааӡаҩы, хымԥада, ацхыраагӡа икызароуп абарҭ алабҿабатә. Аиашаҵәҟьа шәҭахызар, сара алабҿаба аҭахуп, аха сара шәсызҵаауазар, убри алабҿабатә хархәагагьы ус араҵәҟьа ипроблемаӡам. Дара ахәыҷқәа иҭырхыз асахьалагьы абри иҟауҵоит аҭӡы, ани ҳара ҳзышьцылахьоу исахьаркныгьы акәӡам, ара, избанзар, мамоу, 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 абри ҳара ҳазҿу аҿоуп исҳәо сара, нас абри шәыдаҳгало иахьа ҳазлацәажәо аҿоуп исҳәо. Насгьы абра ихадароу иара аԥхьа ианалаго абри, ҿыц даннеи, ахәыҷы хышықәса ихыҵуа ахәыҷбаҳчаҿ даннеиуа, иаразнакала арҵаҩы абри ацхыраагӡа кны, ишаҳдыруа еиԥш, абри хықәкыла апрограмма дықәныҟәо ҳәа акәӡам. Лара азыҟаҵара, ажәа иашоуп ишәҳәаз, убри ключевое слово, лара убыс дазыҟаҵазароуп, абри аҭагылазаашьақәа лара иԥылҵоит, ашәҟәы акәӡам, ара абни апрограммагьы заҳҳәо, алексика, нас ажәа шаҟа идырра акәу, уи имоуп ақәкы. Аха иахьа хәажәак иҵама, уаҵәы 10, ани апрограммаҵәҟьа дықәныҟәон акәымкәан, аҽазнеишьа, убри азыҳәаноуп зынӡаск еиԥшӡам ажәытә программа, ацәынтә программаҿы абас, теоретически акәым, апрактика аганахьалагь ҳазыҟаҵоуп, ижәдыруаз, избанзар арҭ иҟаҵоу, иҩу, ус адаптациа зызу материалуп, аӡәгьы ҳаимҭаӡеит. Ҳара ҳгәаҟуа, ҳхаҭа иаҳаԥшааз ыҟоуп, анаҩсан жәларбжьаратәи експертцәагьы ҳацхрааит, ижәдыруаз, ҳабжьы мыргаӡакәан, убри аганахьала аусура ҳаҿуп, арҭ зегьы ахысит, ирҵеит, аинститут аҿы аус зуа убырҭ акурсқәа зегьы рхысит, ирҵеит, џьара аԥара ахыршәааит, иаша шәҭахызар, абас џьара лҵшәак ҟалозар ҳәоуп, жәаҳәарада ижәдыруаз, сара уи аганахьала цәгьала ҳааӡаҩцәа, ҳарҵаҩцәа реиԥш изышьцылахьоу акы ыҟоуп, убри ауаҩы дзышьцылахьоу даара ицәгьоуп, даҟәыҭханы иаҟәыхра, ииагара ҽаџьара, абри ашаблонқәа ирышьцылахьеит, абри арҵага шәҟәы ҳкызароуп рҳәоит, иахьатәи арҵаҩцәа убранӡа инеихьеит. Аиеи, убри азыҳәан ауадаҩра ҳауеит, жәаҳәарада уи азыҳәаноуп сара Аслан Гьаргь-иԥа иҿгьы изысҳәаз уи проблема, ҿыц лагамҭа иҟалахьоума проблемадак? Проблема ахьыҟам Высоцки иажәеинраалаҿ иҟоуп, всё пристойненько на кладбище ҳәа. Уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам, абра проблемак ҳауеит, аԥырхагақәагьы ҟалоит, иаҿагылогьы ҟалоит, изеилымкаауагьы ҟалап, аха ҳара ҳаиасыроуп, ҳбызшәа аӡам. Ахархәагақәа аҭахуп, алабҿабатә аҭахуп ҳамҳәеи, нас ҳаналагозгьы убасҟан, убас ирасҳәеит, ахәыҷбаҳча апробациа ҳзалагаӡом, апринтер, еиуеиԥшым ахкы змоу апринтер, цветной принтер, ааи, убри еиԥштәқәа змоу атехника ахәыҷы ицԥхьаӡа иоуратәы, акы абас иирбаны акәӡам. Ахәыҷы уажә иаҳҳәап атема, нас атема, амчыбжь атема ҳамҳәеи, сара сҭаацәа, атранспорт ыҟоуп, нас уа атемақәа рацәоуп, нас ҭагалан ыҟоуп, ааԥын ыҟоуп, убри атема иашьашәылоу ахәыҷы иара идылгалоит ааӡаҩ ацәажәарагьы, нас убри алабҿабатә хархәага иаҳҭоит. Убри инапы аӡәаӡәа рызынтәагьы рыцԥхьаӡа раҳҭоит. Иаҳҳәап, уажәы атранспорт хәыҷыцыԥхьаӡа 20-25-ҩык агәыԥ аҿы иҟоуп, акак раҳҭоит. Убри, ааи, убри изакәу, иарбан транспорт хкоу иара иҳәаратәы иҟаҳҵоит. Зегьы ахәыҷы имцәажәогьы иԥхашьо дыҟоуп. Убригьы аган давамхаратәы, убригьы дҳарцәажәоит, убри ику закәу иҳәаратәы аҭагылазаашьа иаҳҭоит. Нас убри ику абри аконтур ауп, иара ишәоит. Иҳамҳәеи, ихшыҩ зегьы инапқәа рҿоуп иахьыҟоу. Убри инапы аус аҳаруроуп. Убри амни аконтурла иибаз убри атранспорт, убри амчыбжь атемала иадҳәало, убри инапы иаҳаркит, убри иара изиҭаху ишәоит. Иарбан ԥштәу ииҭаху иалхны ишәоит. Абри ианиҳарҟаҵалакгьы, уара иҟоуҵаз закәи ҳәа иара ахәыҷы ҳиазҵаауан. Иара убри иҳәаратәы аҭагылазаашьа иаҳҭоит. Нас убри атемала дҳархәмаруан. Иҳархәмаруеит агәыԥ зегьы, изхаҳҳәаау зегьы, иара атема, аган, убри ҳацәхьамҵӡакәа, убри амчыбжь иҭагӡаны, убри атема иаҳәоит иара, зегьы акоуп, убра адырра шьҭимкаакәа иҟалаӡом. Иара аԥышәа иаҳнарбаз убриоуп ишәасҳәарц исҭаху. Шәа шәеиԥш иазыҟаҵазароуп Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо аӡәаҩцәа. Шәара, шәара шәыбжьара, аметодистцәа рҵаҩцәа шәеизаны шәалацәажәароуп. Ааӡаҩ иахьа лара сахьак ирыдгаланы, ахәыҷқәа идырбаны, абри ибриоуп ҳәа лара имазеиуа аҭак рылҭоит. Абри имазеиуа аҭак рыҭара ҳацәхьаҵроуп. Ахәыҷы иара ихаҭа дҳархәыцроуп. Иахьа ашьыжь данаауаз иарбан машьыназ дызқәтәаз, даазгада, иаб иакәу, иан лакәу, атранспорт дызқәтәази, уи атранспорт закәызи, абри дҳарцәажәоит, абри ацәажәара далаҳгалароуп, абри ҳалшароуп. Ахәыҷбаҳча анапхгаҩцәа, убажәы анапхгаҩы лара илыдлымкылар абри аҿыцра, лусуцәа иҟарҵаратәы иҟалҵаӡом. Раԥхьа анапхгаҩы, нас аметодист, убарҭ аҿцәажәара бзианы ирҭахуп, асеминарқәа мҩаԥгатәуп, нас дара аусзуҩцәа зегьы. Шьаҿала иара абри иаҳгароуп. Иара апрограмма зынӡагьы лзымдыруазаргьы, идаԥхьар, дмаашьакәа даԥхьар, дықәныҟәаратәы иаауп. Излеилыскааз ала, ахәыҷы абызшәа изырҵо программоуп рҳәеит. Убри азы ҳаҩгәаанагарак ара иҟалап ҳәа сыҟам, гәаанагарак ыҟазароуп, ибзиоу, аԥшьга ҿыц аныҟала иҳадҳкылазароуп, ҳәарада. Акызаҵәык гәыҩбара сзаазго сара, нас, ирацәаны аус зухьеит азыҳәа, абас, иҿыцу акы аԥшьга ҿыцк аналугыло, иара ихьалыжәгалаз ахәыҷбаҳчақәа рҟны, ҩымз ракәымкәа, шықәсык аҩныҵаҟа иалҵуа баны алҵшәа иаиуа гәаҭазар, нас ауаа рҟынгьы угәы иҵыхны ишырҳәо еиԥш умшәакәа уалацәажәозар, иаҳа, нас, ус уи са сгәаанагароуп, уи зынӡа иашоуп ҳәа сҳәаӡом, сара сгәаанагара иаҳа иашоуп сҳәаӡом, аха ианакәызаалакгьы уласны иҟоуҵо, иурласцәо, иагхо рацәахоит, аха хазгьых, нас аԥышәагьы уа ицәырҵп, аус ҳауп, иаабап, абра зегьы ишәҳәо акоуп, аус зуо дшәымазар, аус зшәыруо дшәымазар, абра изымуо уца ҳәа иашәҳәеит. Уца ҳәа иауҳәо дгәырӷьаҵәа дцоит, ҳара ашкол аҟны еиԥшоуп ахәыҷбаҳчақәа, уи ахәыҷбаҳчақәа рҟныгьы, ашколқәа рҟныгьы иҟоу апроблема акоуп. Сцоит аниҳәалак, ҳара ҳаихьынҳалоит, избанзар, еиӷьугьы даҳзаагом, еицәоугьы данаҳзаамго ыҟоуп. Иаауго дыҟазар, уца ҳәагьы иауҳәоит, аха иҳамоу идҳарҵароуп, аус дҳаруроуп, рыгәшәа ҳҳәароуп, агәшәаҳәара закәу зегь ижәдыруеит. Иахьа ашколқәа рҿы аус зуо, ахәыҷбаҳчақәа рҿы аус зуо, зус бзиа избо роуп. Урҭ иҟашәҵа ҳәа рашәымҳәаргьы ҟалоит, убырҭгьы мцар абас аҭагылазаашьа ҟалоит, аамҭак ааиуеит, убарҭгьы цоит, аха рхаҭыԥ аҟны иазыҟаҳҵада, иҳамада? Ҳара иахьа убрахь ҳхы рханы аус ҳуроуп. Аҵара иҭаҵатәуп ахәыҷқәа, аҿар. Убарҭ ашкол ахь иааирц, абаҳчахь иааирц азы ҳәа изхааиуа, абри рымҳәеи, мотивациа аҭахуп, изхааиуеи, изиҭаху, абызшәагьы мотивациа аҭахуп, изиҭаху, ишьҭан иабаиахо, агьырахьгьы арҵаҩы дзааиуа ашкол ахь, абаҳчахь, илымеи, убригьы, убриоуп азхәыцра, убраантәи рызегьы еимадоуп ара. Проблемак акәӡам иҳамоу, ҳазегь ирацәаны апроблема ҳамоуп. Аха абра аоптимизмра аарԥшны, ҳара ишԥаҳалымшо ҳәа ишәҳәо, убри цәгьала исгәаԥхоит сара, ишәасҳәап. Даараӡа исгәаԥхо. Сара сахьахәаԥшуа, ара нас еиҳараӡак адетальқәа, абри апрограмма аус шауша, ишышьақәгылоу, абас инеимда-ааимдо акыр шәҳәеит. Хымԥада, иҳарбазар, ҳала иабо иҟазар, визуально уи акыр еиӷьхон. Аха уи егьаурым, нас, уи макьана аамҭа ыҟоуп, зҳәаз еиԥш. Сара сахьахәаԥшуа, ихадарақәоу рганахь са ишызбо, ари апрограмма хымԥада амҩа аҭатәуп. Ҳара иаҳҳәап, азин ҳазҭада, иаанкыланы ԥшыха ҳамаӡам, аԥшыха, аҵабырг ҳҳәозар, абри акоординациа ҟазҵаша, иҿыцу акы ҳҭахуп. Абас мацәазк ҳҭахуп, ҳазҭацалатәу, ҳазҭактәу, хеилак ҳҭахуп. Мамзар иауӡом, убри азыҳәан ҳара иаҳгәаӷьит, Аԥсны Ахада иаҳҳәо иаҳаит. Абри ҳхы иархәаны ҳара абри Аԥсны Ахада инапаҵаҟа, ус ҳҳәар ауазар, Аԥсны Ахада иҿы абри акоординациа ҟазҵо ахеилак, быжьҩык, ааҩык, 10-ҩык, сыздыруам заҟаҩы, аха убарҭ зыгәгьы былуа, изҳәашагьы здыруа, иҟазҵаша, баша ацәажәара ҳгәы ԥнаҵәеит, аҵабырг ҳҳәа. Уи аҟынтәи убри ҟалар, нас иаҳа ауаҩы дгәыӷуа иҟалоит, изысҳәо, абри асистема аҭаны аус ҟаҳҵароуп. Мамзар даараӡа ишәарҭоуп, иаша шәасҳәап. Ҳааҟәымҵӡакәа, ателехәаԥшраҿы ҳнеир иаҳҳәац ҳҳәоит, Аԥсны Ахада иҿы ҳаар иаҳҳәац ҳҳәоит, аус ахь ииастәуп. Абри анцәа иџьшьоуп, абас апрограмма ала ҳәа шәызҿу, аха абраҟа аццакра аҭахуп ҵабыргыҵәҟьаны. Насгьы абри ҳара ҳхеилак ҳәа иаҳҳәо, ушьҭа иаԥҵатәуп. Нас иҟарҵаша рыӡбароуп урҭ ауаа. Уа ус имариаӡам, ас еиԥш. Иаԥҵаны, нас аус ҳуа ҳҿынаҳхар, убысҟан системак ҟалоит. Убысҟан ҳажәагьы амч аиуеит, иаҳҳәо ҟалоит, ҳагәҭакы ҟалоит. Ҳараҟа амала ишәасҳәо, агәкажьра аҭахӡам. Ҳара аԥышәа змоу арҵаҩцәа ҳамоуп, аҿарацәа арҵаҩцәа бзиақәа. Ауниверситет аҿы шәахәаԥшыр сҭахуп, аԥсшәа дзырҵо арҵаҩцәа аԥышәагь рымоуп. Гәыблылагьы аус руеит, апатриотизмгьы уа иаҳа еиӷьзар ҟалап, иаша шәасҳәап, урҭгьы ныжьны џьаргьы ицаӡом, ирауа, насгьы даҽакы заҵәык сҳәоит, арҵаҩы, аԥсышәала аҵара дзырҵо ауаҩы, ауалафахәы рыҭатәуп ибзианы. Абри абас гәаартыла ҳаицәажәозар, аҭагылазаашьа абасоуп изыҟоу, аха сара иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсны Ахадара. Абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа шьҭаҳамхыр, даара шәарҭа ҳҭагылоуп. Аха сара хаҭала соптимиступ, ҳгәы каҳажьыр ҟалаӡом, иаҳгәаԥхар, зегь ҟаҳҵо, ҳахьӡо. Аҳәынҭқарра аганахьала иаҭаху ацхыраара ҟалоит. Егьырахь, аус шеиҿкаатәу, уи шәара шәахәаԥш, шәара ишәҳәо експерт ҳасабла шәгәаанагара ҳацныҟәоит. Ус сгәы, ус агәаанагара сымоуп, абри апроблема аӡбара аҟны иҳахәо усуп ҳәа. Са ишыздыруа, шәара ижәдыруеит ҳәоуп, сшәықәгәыӷуеит.